O kinar nango shooting khaitini kwbangma manwi kothok tei aboni ukologo tam tam khe shooting khai aborok nokno tabuk ang phunukgano. Ha, jotono lamsogo. Kirina nangoni paithak shooting. Mar kadani mo. Ole mole guys, we are here. Kirina nango last shooting, but we are feeling hot. Ei, so much. Tisa nang sing sambil thang tong haro. O ma ting ting ya. Has o ko o. Bini mwkhang no nokra kisa. O bai ko ko ni ko no. Kisa do. Bisa acting soho ni yak soho do. Apur bo bin yak nung yang sing ala ha. Ini do. Tak sabo ta sa tau kisa. Kisa hotole do hotole tong kaisa khe no. Esa esa lamno sok khe. Kirijadi. Kirijada nwng kiridi. Bura aswk phai tongwi khongo. Ei, sir, lo kore. Abgi ar sal nani ba mo begi ar yo. Hey, ready, one, two, three. Position, position. Action. Beng sama jada, chwng se kat. Chwng se kat hwnma tongmani se bwla sa. Hey. Ochai hangar reflector nai tongo, yalak twi yango bong segun bagan ni buphang tanwi tongo, luktai gudal twijak. Paikha, last paithak shooting paikha. Dati nung nai norok. Ei corona virus hakuk. Ei phatsa de chen nok tongo nang iko luk thaya sa. Shooting finish. Shooting to paikha, hai phano tei waisa khorang rwna nangphinai, aboni bagwi chini studio bahai chwng boro thangwi khorang rwlaikha, boro thangwi dubbing khaikha, abo tabuk norok nukgano. Ei, bro, nini mo, ai, nini mo khe bike chama sing chu. Thajai na sa. Ei, video play khai nai khaina ba dire so. Tam nani khele be na ang le. Lala bor phiri mano chwng tele to. Tak timing nai sasi. Paithago jotono no ani khani hamjakma tei chubai yapharo. Teibo hambai ma rwo chwngno je support khai tongnai rok. Norok amtwi hai kheno sal brum brum chwngno support khai tongdi. Chwngbo chini je chuktwi chwng khai nokno phunuknai. Aboni bagwi norok chwngno thakplaiya khe support tei nokni chubamung chwngno rwi tongdi. Tei.